Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, qalallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim, euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun, ellezine hum fi salatihim haşi'un, ila ahiril aye. Aziz qardaşlarım, oquğanım Mu'minun suresi baş ayetlerinde Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Müminler qurtulışqa iriştiler. Olar namazlarını sayğı içinde qılarlar. Faydasız, boş şeylerden uzaq turarlar. Zekâtnı berirler. Namuslarını qorçalarlar. Emanetlerine ve añlaşmalarına riayet eterler, yani uyarlar. Namazlarına titizliknen, yani diqqatnen devam eterler. İşte olar ebediy qalacaqları Firdevs cennetine mirasçı olğan kimselerdir. Mevzumıznen alâqalı hadis-i şeriflerde sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyura, Er kim beş vaqıt namaznı Allah rızası ve ibadet añlayışınen rukularını, secdelerini, abdest ve vaqıtlarına riayet etip qılsa, cennetke kirer. Aziz müminler, namaz, qulluqnıñ eñ açıq köstergeçlerinden birisidir. Yani bir insannıñ Allahnıñ qulu olğanını körsetken eñ güzel ibadettir. Peyğamberler bu üstün ibadet ile ümmetlerine örnek, yani misal olğandırlar. Meselâ, İbraim aleyhisselâm şöyle yalvarğandır, Rabbim, meni ve soyumdan keleceklerni namaznı devamlı qılğanlardan eyle. Luqman aleyhisselâm ise özüniñ ikmetli nasiatlarında, oğluna yapqan nasiatlarında şu şekilde buyura, Yavrum, namaznı dos-doğru qıl. Luqman suresi, on yedinci ayet. Namaz Musa aleyhisselâmğa da emir etilgen ibadet edi. Maña qulluq et, meni añmaq içün namaz qıl, dey Allahu Teala Taaha suresi on dörtünci ayette. Qayerde olsam olayım, yaşağanım qadar Allah maña namaznı emir etti, degen İsa aleyhisselâm da namazdan asla vazgeçmez edi. Allahu Teala bunı bizge Meryem suresi 31-nci ayette bildire. Demek biz köremiz ki, İbrahim aleyhisselâm, Musa aleyhisselâm, İsa aleyhisselâm ve bütün başqa peyğamberlerge de namaz emir etilgen edi. Demek ki, Adem aleyhisselâmdan başlap, insanlıq tarihınıñ eñ başından başlap namaz yapıla kelgen bir ibadettir ve Allahu Taalâğa tazimniñ, sayğınıñ eñ güzel ifadesidir ve insanlarğa emir etilgen eñ birinci ibadetlerden bir danesidir. Ürmetli cemaat! Müminler olaraq bizim tirilişimiz namazdır. Künde beş kere Rabbimizniñ ögüne ayrı bir eyecan ve muabbetnen çıqarmız. Ondan namaz vastasınen yardım istermiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Estaizu billâ, İstainu bis-sabri ves-salâ dep buyurmaqta. Namaz ve sabır ile Allahtan yardım isteñiz. Demek ki, ögümizge qoyğan maqsadımızğa irişmek içün, bu dünyeviy de maqsatlar ola bilir, Bizler başta bir sabır körsetmek kerekmiz. Sabır, er şeyniñ ya da maqsatqa irişmekniñ anahtarıdır. Sabır, evde oturıp televizor baqmaq degildir. Sabır, bu zorluqlar qarşısında arqağa, çetke çekilmeyip, onıñ üstüne ketip. Bir zorluqtan soñ ekincisi çıqsa, onı da keçip, maqsatqa qararlılıqnen devam etmektir. Sabır bu. Yani ağır ve zorluqlarğa sabır etip, yoluna devam etmektir. Sabır bu manadadır. Demek ki, sabır ile, bu şekilde, ve namaz ile Allahu Taalâdan yardım isteycekmiz. Bizler namaz ile arınır, tazelenir ve küçlenirmiz. Bilirmiz ki, eñ hayırlı amellerimizden birisi vaqtında qılınğan namazdır. Ve namaz bizlerni er türlü yaramaylıq ve günahtan qorçalağan qalqanımızdır. Kene bilirmiz ki, ahirette ilk sualimiz namazdan olacaqtır. Bu sebepten kitabımıznıñ pek çoq ayetlerinde añılğan namaz ehlinden olmaq içün ğayret körsetmek kerekmiz. Ve balaçıqlarımızğa da bunı emir etmek kerekmiz, balaçıqlarımıznı da namazğa alıştırmaq kerekmiz. Qız olsun, oğlan olsun, balalarımıznı, torunlarımıznı. Peyğamber Efendimizge soraylar, Ya Rasulallah, balalarımızğa ne vaqıt namaznı emir eteyik? O dey ki, sol qolunı oñ qolundan ayırğanları vaqıt. Bir başqa hadis-i şerifte de aytıla ki, Muru sıbyanikum li seb'in, yani yedi yaşına kelgende balalarıñızğa namaz qılmaqnı emir etiñiz, dey. On yaşına kelgende de yapmasalar, böyle yengilden terbiye maqsadınen şamarçıq urmağa bile mülkün, dey. Vadribuhu li aşrin, dep devam ete hadis-i şerif. Demek ki, yedi yaşından başlap balalarnı endi namazğa alıştırmaq Peyğamber Efendimizniñ bizlerge emridir, tevsiyesidir. Ondan soñ, ondan soñ balanıñ buña Alışması bir parça qıyın ola. Quş yuvada körgenini yapar, dep aytalar. Ve müim olğan bir husus da, namazlarnı qılğanımızda riya ve kösterişten uzaq bir şekilde biz onı, em de başqa ibadetlerni yapmaq kerekmiz. Yaramayqlarğa qarşı bizge qalqan olmağan namazdan Allahu Taalâğa sığınırmız. Demek ki, namaz bizlerin ahlâqımıznı da tüzeltmek kerek. Çünki biz Allahu Taalânıñ ögüne künde beş vaqıt çıqıp de kene de yaramay işlerge devam etsek, bu olacaq şey degildir. Aziz qardaşlarım, Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem namaznı közüniñ nuru, cennetniñ anahtarı dep bizlerge tasvirley. Namaz er vaqıt onıñ ayatınıñ merkezinde yer alğandır. O, ruhunı teslim etken vaqıtta bile ümmetine namaznı tevsiye etkendir. O, öyle insanlar ki, olar namaz qılğanda zevq ala edi. Yani mecbur olğanı içün degil. Meselâ, Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şerifleri bar, dey ki, maña üç şey sevdirildi, güzel qoqu, güzel qoqu, Qadın ve namaz. Amma namaz menim közümniñ nurudır, dey. Yani Peyğamber Efendimiz namazğa turğanda o zevq ala edi. Meselâ, biz sevgen böyle bir işni yapqanda nasıl zevq alamız? Er kesniñ bir hobbisi bar, meselâ. O, bir boş vaqıt taptımı, emen onnen oğraşa. Ve onıñ ruhu raatlay o işnen oğraşqanda. Meselâ, Peyğamber Efendimiz de namaz qılğanda ruhu raat ete edi. Onıñ içün biz de buña doğru kelmege, bu is, bu duyğunen namazlarımıznı qılmaq içün ğayret etmek kerekmiz, tek mecburiyet olğanı içün degil. Kendimizge bazı suallerni bermek kerekmiz, Namazımız bizim közümizniñ nurumı? Yüce Rabbimizge bizni bağlağan miracımızmı, yükselişimizmi? Namazımız yaratılışımızdaki ikmet ve maqsatnı bizge hatırlatqan bir zikirmi? Dünyanıñ türlü çıqmazlarında ve problemalarında bir sığınağımızdır, sığınağımızmı? Namazımız kündelik ayatta ipranğan ruhumız içün bir arınma, tazelenme, temizlenme vesilesimi? Namaz ayatımıznıñ Qalbindemi, yani ayatımıznıñ, bizim qalbimizdemi ve qalbimiz namazdamı? Yoqluğında namazğa bir asretlik is etemizmi, yoqmı? Bütün bu sualler özümizge berip bizler bir halq olaraq, ümmet olaraq bir silkinmek, ğafletten qurtulmaq ve Allahqa aqiqiy qul, bu topraqqa lâyıq evlât ve bu toplumğa, bu cemaatqa cemaat ceetinden mesüliyetli bir vatandaş olmaq mecburiyetindemiz, kerekmiz. Qıymetli qardaşlarım! Camilerimizni, evlerimizni, göñül saraylarımıznı namazlarımıznen yaraştırayıq. Ve hutbeni Nur suresiniñ 37 yedinci ayetiniñ manasınen bitirmege isteyim, Allahu Teala buyura ki, Öyle müminler bardır ki, olarnı ne ticaret, ne de alış-veriş, yani dünyeviy er angi bir iş, Allahnı añmaqtan ve namaz qılmaqtan, zekât bermekten uzaqlaştırmaz. Allahu Teala cümlemizni bu ayette añılğan müminlerden eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve abliğan nizam kelâmullahil melikil azizil allâm kema qâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Qur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elâ inne'd-dîne indallâhil islâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn, es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fehâmeti şan-ı şerafi safiyih. Feqâle azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk, Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erbatil hulefâ, seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmana ve Aliyyin zevi sidqi vel vefâ, ve baqiyetil aşeretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ilâ yevmil cezâ. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat, vel muslimine vel muslimat, el ihya minhum vel envat, bi fadlike ve cudike ya qaribun mucibud da'avat, bi rahmetike ya erhamer rahimin. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bag'i ya'izukum leallekum tezekkerun ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Sadakallahul azim. Aziz qardaşlarım, şu oquğan Quran-ı Kerimniñ ayetinde Allahu Teala buyura ki, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani, Allahu Teala sizlerge adaletli olmañıznı emir ete, vel ihsan, yahşılıq yapmañıznı, ve ita'i zil qurba, soy-sopqa bir şeyler bermeñizni, yardım etmeñizni de emir ete. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baği, sizni çirkin işlerden, zinadan, zulumden ve Allahu Tealağa qarşı, Allahu Tealanıñ emirlerine qarşı çıqmaqtan da sizni men ete, sizge bu şeylerni yasaqlay, Yaizukum leallekum tezekkerun, ümüt etilir ki, siz bu nasiatlarğa qulaq asarsıñız. Cumañız hayırlı mübarek olsun.